Kóp tariyxlar tuwılǵan hám múmkin sizdiń tariyxıńız baslanatuǵın orın BMUǵa xosh keldińiz. Bul jer oqıw hám dem alıw ushın eń jaqsı sharayatlarǵa iye zamanagóy kampus. 20 000 kitapqa iye kitapxana, ushırasıw hám pikirlesiw ushın ıqsham aymaqlar, sport maydanshaları, kampus aymaǵındaǵı jataqxana hám hátteki ózimizdiń sport zalımız. BMU bul universitetten kóbirek nárse. Bul ósip, doslar tabatuǵın hám umıtılmas estelikler jaratatuǵın orın. Universitette 20dan aslam studentler klubları, biznes, kórkem óner klublarınan baslap, muzıka, ayaq oyın, futbol komandalarına shekem hár túrdegi klublar jumıs alıp barmaqta. BMUda qızǵın hám mazmunlı studentlik turmısın ózińiz ushın ashıń. Festivallar, koncertler, sport jarısları, sheberlik sabaqları hám sóylesiw hám tanısıw ushın ájayıp imkaniyatlar. Bul jerde hámme ushın orın tabıladı. Sonıń ushın siz de qosılıń hám studentlik jıllarıńızdı maksimal dárejede mazmunlı ótiriń. BMUdıń abzallıqlarınıń biri bul karyera hám tanısıw imkaniyatları bolıp esaplanadı. BMUda kóp studentler óz jónelisi boyınsha ámeliyat ótep, jumıs islep atır. Universitet bizlerdi úlken real dúnyaǵa tayarlaw ushın úlken imkaniyatlar menen támiyinleydi. Mısalı, úlken kompaniyalardan saparlar hám lekciyalar boladı. BMUda biz tek ǵana úyrenip qoymaymız, biz izertleymiz. Muǵallimler hár qıylı mámleketlerden kelip, bizlerge global bilim hám dúnyaǵa jańasha kózqaras alıp kelmekte. Bizde xalıqaralıq ekspertlerdiń lekciyaları da bolıp ótpekte. BMU dúnyaǵa esik ashadı. Reading universitetiniń Foundation sertifikatı oqıwdı shet elde dawam ettiriw imkaniyatın beredi. Sonday-aq, studentlerimiz xalıqaralıq baǵdarlamalar, ánjumanlar hám de oqıw saparlarında qatnaspaqta. Házirgi waqıtta universitetimizde Nókis qalasınan tısqarı Taqıyatas, Xojeli, Tórtkúl, Taxtakópir hám Nókis rayonınan jaslarımız bilim almaqta. Men qáler edim, 2026 hám 2027 oqıw jıllarında Qaraqalpaqstan Respublikasınıń barlıq rayonlarınan jaslarımız imtixanlardan áwmetli ótip, studentler qatarınan orın alǵanın. Sonday-aq, birinshi kurs studentleri Kembridjge tolıq tólemli oqıw saparın jeńip alıwı múmkin. Bul jerde sizdi qanday imkaniyatlar kútip turǵanın kóz aldıńızǵa keltiriń. Siz óz tariyxıńızdı baslawǵa tayarsız ba? Bizge qosılıń hám úlken jetiskenliklerdiń bir bólegi bolıń.